ആവശ്യം ഇരുത്തി പൂജ്വ ഈ ക്രേഷൻ അതെ ഇരുപ്പുളത്തു അവനോ Fair play. Solid, no? За мало гол. За мало гол. Айде. Bitch, boy. Goal! Idemo, 1-0. Чакайте. Goal! Айде. Lock step, she put the fuchs. Tiwe. Aide. Oh. 2-1. Šta imate da izjavite? Široko. Kakav šut, ali na kraju korner. Čekaj da se vrati. Futbal, teš penal. Šta vada radi? Ajde Novak, čekaj, kad oćeš. Novak, brz, brz i od Usain Bolta. Gol! Daj tu. Tu. Gol! За мало. А, было близко. Тайм-аут. 3-2, иначе Саде дал. Саде дал гол. Он, Влада и Новак. Каков гол? Или гол? Гол! Гол! 3-3! Влада! Иде Влада! И Влада шутали! Что ты можешь изъявить? Чути! Ну, а как зову Галаксию? Итак. Но, че пошут не мог казиться. Моне почти. Вот так он Новак. Новак че пробовать в гол. Каков шут. Али Лада, добар голман. Под знаками навода. Новак! Голосо! 3-3. Ну, брожи. Играть это колко?
Može. Ja vodim 4-3. Da. I dalje 4-3 ostaje. 3-3. 3-3? Dobro. No, 4-3. Moramo do 5, zato što je hladni kiša počinje. Ajde. Ajde. Ne, mogu, brate, ruk sam se smrzli. Meni nisam. Kakav šut, ali korner. Da li mislite da ćete ga pobediti? Šta mislite za pobedu, a? Lagano, a? Inače ga pobedim 21-1. Pa da, tako da. Izvedi! Odaj! Odmah izvedi! Moramo brzo! Brzo mi idemo, brate! Da! Da. I za malo. Ajde, moramo do 4, hladno jako. Ne, do 5. Ajde. Znači, ljudi igra se inače. Pa, nećeš izgubit. Što? Nećeš ti izgubit. Kako su ludi. I mene zavaro, ali na kraju kakav gol. Zavaro si me. 4-3 za Novaka Čukovića. Novak se gradi. Novak šuta. I gol za pobjedu. Hvala mi ide. I... Dobri, ja dajde, dajde guži. On je pobedio. Ne guži, igramo. Igramo gušenje jednom, jednom, jednom. E, pljuni. Ma nema veze. Ajde, samo. Napucavaj, ajde. Dobro. E. Nog se priprema za 3, 2, 1, bum. Da, mora... Do, sve dok ga ne pogodiš. Noće, sve dok ga ne pogodiš. Ajde, šuti. 3-2. I... Još jedno. Ne, sve dok ga ne, samo ne pogodiš. Što kameru mora za mama? Kameru crni. Više. I... I ćao. I tu završavam video i ćao!